Nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2026, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala tũkũmanyĩthya maũvoo kuma Ũkamba, isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na kũlika iwanzanĩ kũmanya kĩla kĩendee kwĩka. Twamba kũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Areas perceived to be against William Ruto, our young people are being denied IDs. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days. Rigathi Gachagua kũweta silikalĩ ta ĩteũnengane ivandĩ kũla ene nthĩ matakwete mbau President Ruto. Lakini kuna mmoja wao amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini. Oburu Oginga kũtĩsya kũsikata Gachagua kwa kũweta kyama kya ODM ta kĩlikĩlĩle nĩ silikalĩ. Bwana Murkomen, popote ulipo, najua ujumbe utakufikia, na ukiupata, tafadhali angalia vile unafanya hii eneo kuwe na polisi wa kutosha. Seneta wa Masaku Agnes Kavindu kwenda silikalĩ kũtumany'a mũuo isionĩ sya Matũngũlũ. Maandamano Monday, maandamano Tuesday, maandamano wa katatũ, wa kana na wa katano, na malea kũ confirm intern teachers. Nĩvathũlĩtwe ũnenganinĩ wa ivandĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana isio ila iteũkwata mbau President Ruto nĩvathũlĩtwe ũnenganinĩ wa ivandĩ? Tũnenge ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe na ũelesyo waku kwĩsĩla 23915 kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkolwe nĩ masyĩtwa maku na vala ũendee kwĩloela ũĩ, na nĩngwĩthĩwa ndikũnĩkĩla mawoni maku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwaĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kwĩthĩwa na kĩkono nthĩnĩ wa ũnengani wa ivandĩ kwa ene nthĩ. Aineena e kaũntĩnĩ ya Kiambu kyathĩnĩ kya kũmumĩlya mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ĩsu ũnyuvaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027, Gachagua nĩwaweta kana nthĩnĩ wa isio ila silikalĩ ĩte na ũatĩĩi mũnene nĩyĩekete kũnengane ivandĩ, na vala ĩngĩ wakũlya kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ minista mũnene wa tene na ndongoi ya kyama kya ODM Rutia Raila Odinga. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Gachagua aineena ũmbanonĩ wa kumĩlya ũmwe wa ala meũmantha kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Kiambu, John Mwaura, nĩwaumbũlaa kana silikalĩ ta ĩthĩĩtwe na kamwene nthĩnĩ wa ũnengani wa ivandĩ, na vala waweta kana nthĩnĩ wa isio ila ngalĩko ya ũlei yĩ na ũatĩĩi mwingĩ, ene nthĩ methĩĩtwe maiseleelw'a ivandĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmatulya ngoo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. They should stop discrimination. All Kenyan children deserve IDs, whether they support or oppose William Ruto. Ndongoi ĩno nĩyatelemia kwĩyĩaĩa amũika kũvithũkĩa maovisi ma ũandĩkĩthya wa ene nthĩ, kũsukumĩĩsya maovisa mũvĩanĩ ũũ kũthũkũma mate na kyende. We are putting the Registrar of Persons on notice. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaendeea na kũtũla mũtĩ atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ Oburu Odinga na Junet Mohamed, na vala waweta kana Junet tawe watũmĩkie nĩ President William Ruto kũtũmbũtha kyalo kya mũtũtia Raila Odinga kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya. Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa, 5 million cash, nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, "Hiyo pesa usitumie, jisaidie naye." So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Gachagua yĩngĩ nĩwakũlya ũkunĩkĩli wĩ mwanya wĩkwe ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga, ayasya kana kĩkw'ũ kĩĩ kĩthyũlũlũkĩtwe nĩ maũkũlyo maingĩ. Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Seneta wa kaunti ya Masakũ Agnes Kavindu nĩwenda minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ma ũseseĩ na ũvungũlu wa mũuo kũya Matũngũlũ. Kavindu aineena kĩsionĩ kya Ĩtetanĩ kũya Kiboko Matũngũlũ kyathĩnĩ kya mathiko ma Oliver Nzuki, ũla ũnowaiwe nĩ nzangili kyumwa kĩthelu, nĩwaweta kana isio sya Matũngũlũ ii na ngalĩ sya volisi vamwe na maovisa ma kwĩana kĩndũ kĩla kĩkĩĩte mũisyo mĩkalĩle ya ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Andũ Agnes Kavindu aweta kana isese mbingĩ sya volisi nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ ina ngalĩ sya kwĩana, o ũndũ ũmwe na maovisa ma ũseseĩ, kĩndũ kĩla kyongelete ũvungũlu wa mũuo na ene nthĩ kwĩkalaa mĩisyonĩ na mavithũkĩa ma kĩla ĩvinda. Kule juu kabisa, Bwana Murkomen, popote ulipo, najua ujumbe utakufikia, na ukiupata, tafadhali angalia vile unafanya hii eneo kuwe na polisi wa kutosha na magari, maana hao watu wanasema kwamba hawana magari ya kuweza kuhudumia wananchi, na huwezi kuajiri watu na ukose kuwapatia tools za kufanya kazi, na tool moja ni gari ya kufanya kazi. Kwa hivyo eneo hili letu la hapa Kitini, eneo la Matungulu, kuko na a lot of insecurity. And one time I spoke to you, CS Murkomen, and I told you there's a lot of insecurity in Matungulu. Kindly act fast before we start talking about it everywhere we go, alafu anze kusema tunafanya siasa. Kĩsio kĩĩ kya Kĩtĩnĩ aiweta kana no nginya kĩthĩwe na kĩsese kya volisi wĩthĩa kana ũsangĩli ũla ũendee vo nĩwaoleka. O tũikũlya nthĩ namo kũweta ĩla mona andũ matamesĩ kana matena kĩeleelo kĩseo isionĩ sya ndũanĩ ũkũna livoti volisi nĩ kana matambya ma mĩtũkĩ moswe nĩ maovisa ma ũseseĩ isionĩ sya ndũanĩ. Kuhusu police post hapa karibu, maana zile zingine ziko hapa ziko mbali, na hao watu wanahitaji ulinzi, na serikali yetu ya Kenya iko na jukumu ya kulinda mwananchi popote alipo. Na kwa hivyo naongea pia kutoka mahali hapa, County Commissioner ajulishwe na ofisi ya DCC, hapa pawekwe hiyo police post haraka iwezekanavyo, ndio kukiwa na mambo ya insecurity kama hii, mara moja wanapiga simu na mara moja wanahudumiwa. Na sisi wananchi huku manyumbani tunatoka na huku sokoni tuko, lazima tunajuana, lazima tujue huyu ni nani na ametoka wapi na ni wa nani. Report, ukiona mtu ambaye haumjui, haumuelewi, report immediately kwa polisi, report kwa chief, wazee wa vijiji wako pia, report kwao, ndio mtu wa aina hiyo achunguzwe, ni mtu wa aina gani amekuja kwa eneo lenu. Tiw'o? Nangĩ tyo asyai. Baba ĩ mũsyai ũsyaĩte nesa, twambĩĩe nakwa Kavindu. Tiw'o? Lakini we nũndũ no wĩsĩ kana kaku ũndũ kailyĩ. Embwa nĩwĩsĩ kewa, kakanie, kakũema, sonja mbee, nũndũ ona waema ũsonja, makoani makakwĩthĩa. Nĩwenda maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli isionĩ sya Matũngũlũ ũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na mwĩthĩano kũkonya ũwani ũla ũnatwĩwe kĩsionĩ kĩĩ, na mũsyĩ wa mũtũtia Oliver Nzuki ũkwata haki kwĩthĩwa maendee na kũmeta. Hii kesi ifuatiliwe, hao watu washikwe, wafungwe. We want justice. Justice ya Oliver tunaitaka, na hiyo nitafuatilia. Na nyana kwana kĩndũ kondie kambwa ndia. Haki yake ikwatĩkane. Hii nitafuata kabisa. Kwa vyovyote vile nitafuata. Kwa sababu ina uchungu na inauma. Mtu wa miaka 58 akiwa kwa ofisi yake anafanya kazi, kwenda kuuawa bure. Mahali hapa nimesikia pamekuwa na vifo tatu za aina hii. Hii ndio kifo ya tatu. Kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Wangoja sana, lakini mwisho umefika. Kũngĩ nĩ kana ngwatanĩo ya alimũ ya KUPPET ũvonge wa Masakũ nĩyamyenda silikalĩ vamwe na mbunge nene kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte alimũ na vala matĩsya kũkomea wĩa kethĩwa mavata moo maithĩnĩkĩwa kwĩsĩla kwa atongoi ma KUPPET nĩ kana vethĩĩtwe na kũselewa mũno kwĩka moalyũku mũvĩanĩ wa kĩsomo, kwĩvo kũema kũnewa myanya kana mwanya wa kwĩyĩũngamĩa na kũema kwaĩlĩlw'a maũndũ ma ũiiti kwĩsĩla kĩnandũ kya SHA. Daniel Mwongela ena maũvoo. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, Yvonne nĩwaelesya kana yu meĩtha maitwaĩĩsya mũkomo ethĩwa silikalĩ ndĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũmaandĩka alimũ ala me ngwawanĩ wa internship kwa nzĩa ya kũtũa kana permanent kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya wa kyumwa tũendete. Nũndũ wa confirmation ya intern teachers ila syĩthĩĩtwe syĩmanyĩsya na silingi 17,000, twĩasya 17,000 si sustain mwalimũ. 17,000 nĩ mbumano kwa mwalimũ. 17,000 ona siandĩka watchman. Alimũ imasomie, alimũ imekie mĩtiani, alimũ imaqualifyie. Kwoou twĩasya atĩĩ, kwa sauti ũmwe, ithyĩ tũikwĩtĩkĩla alimũ maitũ mavingũe sukulu Monday ĩla yũkĩte, mae intern. Teacher Service Commission twĩmũtavya kana mwĩna ma date ya kũmantha mbesa. Mũmanthe mbesa, sukulu syũvingũa, mũ confirm the 44,000 internship teachers. Maandamano twĩambĩĩa Monday ma internship. Maandamano Monday, maandamano Tuesday, maandamano wa katatũ, wa kana na wa katano. Na malea kũ confirm intern teachers, tutaandamana hata the other week. Na maandamano ma alimũ nĩ mathũku. Maandamano ma alimũ ona andũ ma bodaboda manatwĩie motũtetheesya na iveti sya soko. Nũndũ uchumi wa mwalimũ wĩ ĩũlũ, onamo imew'aa impact. Kwoou twĩasya, tũtanathi maandamano, yu twambĩa negotiation. Twamũnenge kyumwa kĩĩ mũmanthe mbesa kenda mwalimũ wa intern ethĩe confirmed. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi na mũno mũno ambunge mose ũndũ ũũ na ũito na kũthakya mawendekethyo ma alimũ mbee wa mbunge vandũ va kũkũnĩa maleve itaanĩ. Kwa ambunge maitũ mwĩthĩte mwĩkũna siasa na kwasya imũkũtetea alimũ ma interns. Twĩkaa mwĩw'e mũineena barazani. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa alimũ kwĩkĩwa mwalany'o ũngĩ wa ũiiti, ndawete kana ungu wa walany'o wa SHA, alimũ methĩĩtwe mainyamaa mavindanĩ ala matambũka masivitalĩnĩ, o na angĩ mailasimĩka kwĩyĩvĩa ndĩvi ya ũiiti. SHA ndĩũthũkũma mwalimũnĩ. Mwalimũ anewe comprehensive cover, na twavika vaya twĩwa capitation yitũ nĩ 2500. Ĩnaĩ 2500 for the last 3 weeks. Kĩla kyendee vaa ona ti SHA na ti SHI, ve kĩndũ kyendee katika ũiiti. Kwoou twĩasya tũyĩũkengwa. Ithyĩ tũtũngĩwe medical cover yitũ katika payslip yitũ, kana mũtũnenge Aeon Minet, ĩyo ĩnasavĩa alimũ, na mbesa ila ingĩ siĩtwe ũtee, ndwale ũtesĩ vala ũkũvia, ndwale twĩkũtavya mbesa isu sya mwalimũ na sitũngwe katika payslip, twĩthoeae Panadol. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa nza wa ovisi ya KUPPET kauntinĩ ya Masakũ. Amũika nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũmũsakũa mũtongoi ũla mekwenda. Wĩtano ũla waumw'a nĩ mũtongoi wa mũvea wa kũkunĩkĩla maũwau KEMRI, Damaris Mbaika Maweũ, kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya Wote kũkũsĩĩa masindano ma kĩkombe kĩla kĩvatisĩtwe ta Musoma Cup kĩwanzanĩ kya Malivani, wodi ya Wote Nziũ, kaunti ya Makueni. O ĩngĩ Mbaika nĩwakũlya amũika aa maikelikye mĩtuonĩ mĩthũku, ĩndĩ kwĩkonany'a na maũndũ ala matonya kũmaka. Titus Makau ena maũvoo. Damaris kavindanĩ kala ũkũneena na amũika nĩwamenda meyandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kura, aithingĩlĩla kana kura syoo nĩsyo ikamane mũtongoi ũla mekwenda. Mko kadi, by the way? Hebu nione youth, mko kadi? Wow, mko kadi? Perfect, I love that. So ni vizuri, you will be the leaders of tomorrow, you will be the directors of tomorrow, you will be doctors of tomorrow, you will be the leaders of tomorrow. So mchukue kadi ndio 2027 kieleweke, si ndio? Na najua watu watakuja, wataleta sera zao, wataleta their scorecard, na mtajua, nyinyi ndio mtajua mahali mtawaeka. Vangĩ Damaris ĩtina wa kũkathĩĩa amũika kumana na ũtalo mũnene kwĩthĩwa ũtelikĩtye mĩtuonĩ, nĩwamenda mevetane na itindo nthũku na kwĩkonany'a maũndũnĩ ala mekũmavetana na kwĩkala mana nĩ kana kwĩseũvĩsya ũnĩ mũseo. So I'm very happy youth hapa Makueni. Sijasikia cases mingi za bangi, za miraa. I thank God for this youth of Mali Valley. Newe mwĩna tabia nzeo, mwĩna tabia nthũku, I mean. Tiwa ekunengi moko. Hebu jipigieni makofi. Hapa napatanga report from the police. Na wameniambia hii area hakuna tabia mbaya za youth. It's good to keep them busy here. And I'm so, so grateful. Mwendelee hivyo, msijiingize kwa hizo madawa za mihadarati. Mkae watu huko Nairobi. Mi nakaa Nairobi na huko kuna a lot of cases. And I thank God wazazi wa hapa wametunza watoto wao vizuri. Sasa hivi venye kumefungwa shule, msisitize, mweke maanani tabia mbaya, maisha mbaya. Si ndio? Maisha mbaya, tabia mbaya, si ndio? So please, nenda mwĩw'e asyai menyu, mũkwĩthe mwĩ busy, mũkoka. Ndeto sya Damaris nĩsyakwatwa mbau nĩ wakili wa silikalĩ ya Makueni Jennifer Chumwa, ũla wamenda asyai methĩwe me ngũnũ kwĩ syana syoo nĩ kana kũivathana na mĩtuo ĩte mĩseo. Utumiaji wa madawa za kulevya. Youth, please, ndũkeyanange wĩna talent, usitumie madawa ya kulevya, enda wĩthiĩe. Keep yourself so busy, wĩse kwĩthĩa ndwĩ na time ya kwĩka ata, ya kwĩsa ũlika itindonĩ nthũku. Mamu waku ndethi ũthalĩkya mbũi nĩ kwĩthĩa wendie practice. Plan your life accordingly. Na yo asyai ĩngĩ ndĩmũkũlya, o ndĩmwĩsũva kwa ndaĩa, eke ũnenga syana a lot of free time. Manya kana kaku kaendete va, kaendete mũvĩlanĩ kuma kwakya kuma ya wĩoo, kaendie ũtinda ke nau. Nĩ kenda even you, you have a responsibility to play, tũikese kũekea chief na county government wĩa ũsu wa kũsyaĩsya kana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Malivanĩ wodinĩ ya Wote Nziũ kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩ mũvea Titus Makau nĩ ũthuthyo mũseo kwĩ amũika kwĩyandĩkĩthya kula na kũĩkĩĩthya kana nĩmeeka kĩla kĩtonya kwaĩlya ũnĩ woo. Ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana isio ila iteũkwata mbau President William Ruto nivathũlĩtwe ũnenganinĩ wa ivandĩ? Na ĩndĩ ndikunĩkĩla amwe ma mawoni maku kwĩsĩla Facebook. Sami Kiema easya, we wona kĩndũ kĩũwetwa nĩ Riggy G kana Rigathi Gachagua kĩvo, netha kĩivo, nĩkyũkĩte. Geoffrey Mwangi akakũlya, nũũ ũla ũnaendie maovisinĩ ma kũnengane ivandĩ na aema kũnewa kĩvandĩ kana kũthũkũmwa? Frezo Mwĩa akasya, ũsu nĩ ũvũngũ, nĩnalea na ndyĩtĩkĩla. Simon Lange akasya, yĩĩ. Alphonse Nzuki akasya, isu nĩ nonsense. Nake Nzipi Anto akasya, ĩĩ nĩw'o, nũndũ easya ena mũnyanyae wake kuma Masakũ, ũla wausie kĩvandĩ mwakanĩ mũthelu mweinĩ wa 12 kana Disemba, na nginya ũmũnthĩ ũũ ndaaĩsa ũkĩkwata. Kĩla saa athi Huduma Center eawa kĩinamba kuma na aisoa naĩ vau, na eewa nalatie ĩtina wa myei ĩlĩ. We naku wĩasya ata? 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndisisya mawoni maku. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana isio ila iteũkwata mbau President Ruto nivathũlĩtwe ũnenganinĩ wa ivandĩ? Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavoaa nũndũ maitawa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Nungunĩ, wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nungunĩ, vaa Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na wa katatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na wa kana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthokee kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo, Tala Town. Twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa networks syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794 50 99 41. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau King's Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724390322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mĩsyĩ kauta kuma kĩsionĩ kya Juda Ng'ombendi, kaunti ya Mombasa, no maendeeye ũkũnĩka nĩ kĩw'ũ kya mbua mbingĩ ila iendee na kua kĩsionĩ kĩu na kũtuma amwe moo mathama na angĩ kũlianĩlwa nĩ nthĩ. Ene nthĩ ayu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yose ĩtambya ya mĩtũkĩ kũseũvya mĩtaũ ya kĩw'ũ kĩna kĩko, maiteta kana kĩsio kĩĩ nĩkĩkũmbĩlawa nĩ mathĩna kĩla ĩvinda kwamina na kua. Angelina Musee ena maũvoo. Nthĩ aa kuma Junda sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ nĩmakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ kũĩkĩĩthya mĩtambo ya kũtwaa kĩw'ũ kĩna kĩko nĩyavikĩĩa kũseũvw'a nĩ kana kũmetana na kũvingĩka kwa malelũ kavindanĩ kala mbua yĩ mbingĩ. Msaada kwa serikali ni kutupatia drainage ya kutoa hii maji ikipeleka baharini, ndio pia wakazi wapate nafuu ya haya maji. Lakini bila hivyo, bado tuko tu kwa shida kama hizi. Na shida ndio hizi hizi vile mnaziona mvua ikinyesha, ndio hivi. Twashukuru wakati huu ni wa likizo, lakini ikiwa ni wakati wa skuli, watoto pia wanakosa masomo. Tungependelea sana, sana, sana serikali wazingatie swala hili, na kama ni barabara, waitengeneze vizuri. Nĩmaweta kana yu maũndũ ma ndambũka nĩmakũnĩkĩte vanene nĩ kumana na kĩw'ũ kĩĩ kwĩthĩwa kĩ kingĩ na kũsukumĩĩsya kũvingĩka kwa malelũ. Tunaona venye kwetu venye maji haya yanatuharibia, hata watu wengine wanahama. Waheshimiwa wetu hawa hawataki kutuangalia usalama wetu wa maji. Si unaona maji venye yanajaa huku? Sawa. Tunaomba usaidizi kutoka kwa county ije tusaidie, kwa sababu maji hapa si peke yake, kuna mpaka huko ndani ndani maji yamejaa, watu wana usaidizi, waheshimiwa waje waangalie kama watatutengenezea barabara, maji yaangaliwe mahali yatapelekwa bana. Sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawajui usiku watalala wapi, kwa sababu wenyewe bado kutanyesha. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana yu me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mawau, na mũno mũno kwĩ syana syoo, maikũlya mawalany'o ala maĩlĩte mavikĩe kwoswa kwa mĩtũkĩ. Hii maji ni ya kutoka jana asubuhi. Mvua vile yanyesha, hii maji ya Tharaka, hata kuna watu wengine ukiingia kule ndani ndani, kuna wengine wamegura, wamehama makwao, na ndio hali vile mnaona, ndio hali hii. Ukiingia ndani ndani huko kwa ndani ndani huko kote, kote ni maji tupu. Ndio hiyo hali ya Junda. Mvua hii imetuathiri pakubwa. Mvua hii ni ya tangu jana kama mnavyoiona. Jana tu mpaka leo watu hawana mahali pa kukaa. Mvua hii yatuathiri, ya watoto yawaletea kichocho, bilharzia, yani hizi magonjwa, watoto wanahara. Yaani tungependa sana serikali itupe suluhisho la kudumu. Serikali kama wangetoa drainage, tukapata drainage, na hata pia vile vile wangetuwekea saruji na mabomba pia yangetolewa, pia watu wangepata makazi mazuri. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Oginga, nĩwatĩsya kũmũsikata ũla waĩ mũnini wa president na kwa oyu mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, kumanwa na ũneeni wake wa kana kyama kĩĩ nĩkyalikĩlĩĩilwe nĩ silikalĩ. Aineena ũmbanonĩ wa amũika ala makwete mbau kyama kĩĩ kya ODM kaũntĩnĩ ya Ilovi, Oburu nĩwavũthĩĩsya ndeto sya Gachagua aiweta kana iina ũw'o na kana nĩ sya kũmanangĩa ĩsyĩtwa, na vala waweta kana nũkũmwenda aelesye ũw'o wa ndeto syake kotinĩ. Hosea Kimanzi ena maũvoo. Aineenea nthĩnĩ wa ũmbano ũla wete vamwe atongoi ma mũika kyamanĩ kya ODM kaũntĩnĩ ya Ilovi, Oburu Odinga nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya ODM kĩithingithw'a nĩ matĩsya ma Rigathi Gachagua, aiweta kana nũkũmwosea matambya ma kĩmĩao kumana na ũneeni wa kana nũthooetwe nĩ silikalĩ ya UDM. Hata wakitutukana, hata wakisema sisi ni nini, hata wakisema sisi ni nini, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Kavindanĩ kau, Oburu aithingĩlĩla kana kyama kĩĩ kya ODM nĩ kyama kĩnene na kĩitonya ũmelw'a nĩ syama ingĩ sya kĩũteti, vala aitetea ngwatanĩo ya ODM na silikalĩ, wasya kana kĩeleelo kĩnene nĩ ODM kwĩthwa ũtongoinĩ wa silikalĩ mwakanĩ ũkĩte. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM hawezi kufanywa nini? Hawezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. Nia yetu ni kunyakua power, kwa sababu hakuna chama dunia hii mzima ambayo inaundwa kwa opposition. Ndeto sya Oburu nĩsyakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kĩĩ kya ODM, evo mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed na ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir. Chama kubwa. Hii ni chama ya kitaifa. Hii sio chama ya kijiji kama hizi vidogo vidogo ambazo zimeanzishwa hapa Kenya siku hizi. Sasa mtu kama Rigathi anatupigia kelele kila siku, anasomea ODM kila siku, anataja jina ya Dr. Oburu, Wanga, sijui Junet. Yule mtu chama yake hata haitoshi branch ya Migori County peke yake ndio inashinda chama ya DCP hapa Kenya. Lakini ODM si wageni katika siasa. Sisi ndio wale wenye kuchora siasa ya Kenya. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kimanzi. President William Ruto nĩwambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ kũya nthĩ ya Italy kwa kũia ĩla kũlilikana ita sya nthĩ isu ila syaĩtye thayũ, na vala wakomana na President wa nthĩ isu, Sergio Mattarella, na kũtwaĩĩsya ũneenany'a, na ĩngĩ wakomana na minista mũnene wa nthĩ ĩsu, Giorgio Meloni. President nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ eikwatiw'a kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũtandĩthya na myako ya kĩmaendeeo ta silanga wa Arrol, ũla wa Kimwarer, o ũndũ ũmwe na silanga wa Itare. We have decided to really join together all the different fronts where we cooperate. And today, with the state visit, we wanted to launch a three-year action plan, which is supposed to guide our joint action. Well, Kenya has one of the most dynamic economies of sub-Saharan Africa, For the longest time, we have entertained excellent economic relations, also thanks to the coming into force of the Economic Partnership Agreement between the EU and Kenya. We're very happy that Kenya is part of the first phase of the Mattei Plan, which, in your own words, Madam Prime Minister, is a relationship that is mutually beneficial between Africa and Italy, between Kenya and your great country, that helps us to co-create solutions for the challenges that we have and to work in a manner that is mutually beneficial to all of us. I want to underscore the agreements that have been signed today in different parts, different places. I think so far, eight agreements have been signed on various aspects, grants, facilities, agreements, memoranda of understanding, showing the robust relationship between our two countries. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, na wĩna ĩvinda mbĩte kũzũ ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo ĩtina wa mathaũ ma 28 linginĩ ya Kenya Premier League wikendi thelu. Lingi ĩsu nĩyoosie mũkondo ũngĩ. Maũvoo ĩũlũ wa mathaũ asu nĩ ngũmbanĩsye yo kwa wĩthĩanu. Wa njano na bukta zao nyeusi. Tuko nawaleta ndani. Lingi ya Kenya Premier League, nĩwe KPL, wikendi thelu nĩlikile raundinĩ ya 28, vala lingi ĩsu yambĩlĩlisye kwosa mũkondo ũngĩ kumana na mathaũ kauta kũkinywa wikendi. Amwe ma mosũngĩo nĩ kana imwana sya FC Leopards me mũsyĩ matamũlilwe mbao 3 kwa mũlũtũ nĩ imwana sya Kenya Police. Imwana sya Tusker syĩ mũsyĩ syakwatana mĩlũkũ kwa draw ya mũlũtũ kwa mũlũtũ na imwana sya Sofapaka. Posta Rangers makũnwa mbao 3 kwa mũlũtũ nĩ imwana sya APS Bomet. KCB matamũlwa mbao 3 kwa 2 nĩ imwana sya Ulinzi Stars. Murang'a Seal nayo yakũnwa nĩ imwana sya Nairobi United mbao 4 kwa 2. Gor Mahia namo makwatana mĩlũkũ ya mũlũtũ kwa mũlũtũ na imwana sya kĩsũanĩ Bandari. Kumana na maũsũngĩo asu, mũũngamo wa lingi ĩsu ya Kenya Premier League ũilyĩ ta ũũ. Imwana sya Gor Mahia nosyo syĩendee na kũlũkya kĩvevelo kya lingi ĩsu vala itongoetye syĩ na point 58. Mwanyanĩ wa kelĩ nĩ ikoyo sya FC Leopards ila syĩ mwanyanĩ ũsu syĩ na point 55. Lilikana kana timu isu ikakomana wikendi mũthenyanĩ wa Wakyumwa kwambĩlĩlya masaanĩ ma saa 9 kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo Stadium nthĩnĩ wa ĩthaũ ya Mashemeji. Mwanyanĩ wa katatũ nĩ imwana sya Police FC ila syĩ na point 47. Kakamega Homeboyz makwatie mwanya wa kana me na point 46. Nasyo imwana sya kuma Kisii syakwatia mwanyanĩ wa katano syĩ na point 46. Timu ila syĩ mũisyonĩ mũnene wa ũvetangi wa ithunya ya Kenya Premier League season ĩno twathi na kwambĩlĩlya kũya ithunya ya NSL nĩ vamwe na timu wa Kariobangi Sharks ũla wĩ mwanyanĩ wa 16 wĩ na point 26. Bidco United me mwanyanĩ wa 17 me na point 22. Na ĩndĩ mwanyanĩ wa mũthya nĩ imwana sya Sofapaka ila syĩ mwanyanĩ wa 18 syĩ na point 17 syo syoka. Imekuwa ni mechi ngumu hii leo. Abdi Omar. Na ĩndĩ tũtianĩe na mathaũ ma Kenya Premier League, no ĩvĩtĩkelya tũvũĩle yalatanĩ ya Ũlaya vala ĩtina wa lingi